Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 1 de Love Upon a Time 4 de 4. No tengo mala suerte basados en el libro. Hace unos días, madre me llamó cuando estaba sentado en la cafetería de la universidad comiendo. En ese momento, Eiti estaba sentado a mi lado, gritando que casi me atropella un auto, asustando a mi madre hasta la muerte. Naturalmente me reprendieron por ser descuidado, pero de hecho esto no es gran cosa, fue solo un error el auto pasó un poco cerca, no fue una colisión real, a Eiti simplemente le gusta convertir las cosas pequeñas en grandes, realmente necesito patearlo. Por cierto, hijo, ¿estás libre este sábado y domingo? El lunes es festivo, ¿te irás a casa? Afortunadamente mi madre cambió de tema e inmediatamente suspiré aliviado y no tuvo que volver a regañarme. Sí, tengo tiempo libre este domingo, quiero volver a probar la artesanía de mi madre, eso es bueno. Este domingo es el cumpleaños de mi suegro, podemos ir al templo para hacer obras meritorias juntos. ¿Cuándo volverás? Debería ser mañana. Terminaré la clase a las 2 de la tarde y tomaré el minibús de regreso después de clase. Está bien. Mamá estará preparando la cena y esperándote. ¿Qué quieres comer? Quiero comer sopa de camarones al curry, pescado agridulce, uh, tortilla frita. Sí, está bien, está bien. Mamá cocinará para ti. Vete a casa con cuidado. Nos vemos mañana, hijo. Está bien, señora. Buenas noches. Después de colgar el teléfono, lo devolví a su lugar. Cuando pensé en ir a casa a visitar a mi familia, no pude evitar sonreír, aunque las grandes ciudades son convenientes y cómodas, los severos atascos de tráfico y el ajetreo y el bullicio me preocupan aún más, me encantaban esos huertos y caminos rurales cerca de donde crecí. Oculté mi nostalgia, puse mi mano en la montura de mis gafas que me las ponía cada vez que escribía un informe en la computadora y seguí trabajando duro para traducir los artículos que le entregaba al profesor. En ese momento no esperaba que este viaje a visitar a familiares estuviera a punto de llevarme a enfrentar algo en lo que nunca había creído en mi vida y nunca imaginé que realmente sucedería. Finalmente llegó el tan esperado viernes por la mañana. Después de una semana de arduo estudio, mañana es sábado y puedo descansar bien, pero sentado debajo del edificio de enseñanza, no estoy nada emocionado. La razón es que el profesor anunció los puntajes, en los puntajes de los exámenes en la clase que acaba de terminar, fueron más bajos de lo que esperaba. Me sentí tan deprimido que nunca quería hacer nada. Mira, te dije que tienes mala suerte, pero no me crees cuando te pido que hagas actos meritorios y adivines la suerte. Ti, que estaba sentado enfrente, habló ¿Qué tiene que ver con la mala suerte? ¿Cómo no va a tener que ver con la mala suerte? Cuando la gente tiene mala suerte, se encontrará con todo tipo de cosas malas. Las extrañas razones de mi amigo me dieron dolor de cabeza. Era demasiado vago para discutir con él, así que lo dejé seguir diciendo tonterías. Está bien, es solo una prueba. No hará que tu puntuación baje significativamente. Es solo 0.1 como máximo. Parece que ti debe haber notado que mi expresión era demasiado seria. Ya no se burló de mí, simplemente golpeó mi cabeza con el folleto como consuelo y bebió una bebida carbonatada con la otra mano. Su expresión era muy cómoda. Estás demasiado relajado. Miré a la persona con una puntuación más baja que yo y parecía tan relajado lo cual era realmente envidiable. A esto nunca le ha importado nada grande o pequeño en la vida, ni siquiera sus estudios. No le importan las calificaciones que obtenga, diciendo que simplemente graduarse es suficiente, pero puede decir estas cosas solo porque su familia tiene dinero. Después de graduarse, simplemente regresará y ocupará del negocio familiar. No es que necesite llevar sus expedientes académicos con él para las entrevistas, y la competencia entre los graduados es feroz. ¿Cómo no puedo pensar demasiado?